This is Irka TV, ndabashimira mwese mwamaze kwanda subscribe mani bamera umugisha. Yitwa Ronaldo Nazario Gifaru da Lima, nushake umwite El Fenomeno. Uyu mugabo yemeje ko aziyamamariza kuyobora ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Brazil iwabo. Umunyabigwi w'umupira w'amaguru Ronaldo Nazario yatangaje ko aziyamamariza kuba perezida w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Brazil bita CBF, ndetse anavuga ko agiye kugurisha ikipe afite muri Espagne. Mu minsi yashize rero nibwo byavuzwe yuko uyu Ronaldo, uyu mukinnyi wabaye igihangange gikomerezwa ku isi, byavuzwe ko afite gahunda yo kugurisha cyangwa se yo kwiyamamariza kuyobora ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru iwabo muri Brazil ryitwa CBF. Yazatorwa akazanahita akazi abitwa Pep Guardiola ngo atoze ikipe y'igihugu ya Brazil. Kanda subscribe dukomeze kubana kugira ngo tukugezeho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye, ukande na like ndetse na comment. Kuri ubu rero uyu munyabigwi Ronaldo Nazario da Lima Gifaru yabyemereje avuga ko afite imishinga myinshi kandi idasanzwe. Yagize ati iri ni itangazo cyangwa se ni ukohereza ubutumwa kuri ba perezida b'amafederasiyo n'amakipe. Ndi umukandida ku mwanya wa perezida wa CBF cyangwa se ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Brazil. Mfite imishinga idasanzwe kandi mbere yo kwemeza cyangwa se yo kwiyamamariza cyangwa se yo gutorwa, ndashaka kuganira cyangwa se kugirana ibiganiro byihariye na buri umwe. Ngiye kujya muri Brazil kubw'ibyo. Ronaldo Gifaru akomeza yavuze ko afite ibimutera imbaraga zo kwiyamamariza kuba perezida w'iri shyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Brazil, ndetse ko ari byinshi birimo no kuba ikipe y'igihugu itameze neza muri iyi minsi, akavuga ko ashaka kuyizahura. Yagize ati mfite ibintera imbaraga byinshi, gusa igikuru ni uko ikipe y'igihugu ya Brazil mu mupira w'amaguru yakongera kubaha ku isi, cyangwa se ikipe y'igihugu ya Brazil ikongera kubaha ku isi. Atakenshi bigenda binsunika ni uko nkunda guhura n'abantu benshi mu muhanda bakanampagarika yewe bakansaba ko ngomba gusubira gukina umupira, ngo kubera ko mu ikipe y'igihugu ngo bitameze neza, yaba mu kibuga ndetse no hanze yacyo ibintu ngo ntibimeze neza, bigatuma abantu bansaba gusubira gukina umupira. Ati rero byanteye ishyaka, numva nshaka kwiyamamariza. Ronaldo Nazario yanatangaje ko ari mu nzira zo kugurisha ikipe ye ya Real Valladolid isanzwe ikina mu cyiciro cya mbere muri Espagne, akaba ari ikipe ye. Uyu mugabo afitemo imigabane myinshi. Turimo kuganira cyangwa se turimo kuganira kugera ku musozo ku bijyanye no kugurisha ikipe ya Real Valladolid vuba, ubundi tugahagarika ibikorwa. Ntabwo bizaba imbogamizi kuri kandidatire yanjye na gato. Ayo ni amagambo ya Ronaldo Nazario Gifaru. Mbibutse ko rero amatora ya perezida wa CBF cyangwa se ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Brazil azaba mu kwezi kwa kane ku matariki ataramenyekana, ariko ni umwaka utaha. Ronaldo Nazario w'imyaka 48 yakiniye amakipe arimo FC Barcelona, Real Madrid, Inter Milan, AC Milan, ndetse yakiniye n'ikipe y'igihugu ya Brazil kuva mu mwaka w'1994 kugeza mu mwaka wa 2011, aho yayifashije kwegukana ibikombe by'isi bibiri. Uyu mugabo ni umunyabigwi udasanzwe Ronaldo Nazario Gifaru, akaba ari intare cyangwa se intarumikwa mu bintu byinshi birimo gutsinda ibitego biryoheye amaso, birimo gucenga, ndetse bamwe na bamwe badatinyaga kumwita umwami w'ibitego. Ntawe utaramukunze rero, reka tumwifurize amahirwe masa mu mirimo mishya ateganya kujyamo. Kera kabaye rero imyaka myinshi irihitse amagana arashize, FIFA yafunguye ibiro bihoraho muri Afurika. Mu rwego rwo guteza imbere umupira w'amaguru muri Afurika no ku isi yose, ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA byafunguye ibiro bya mbere bihoraho muri Afurika mu murwa mukuru wa Maroc bita Rabat. Iki gikorwa rero kidasanzwe cyatangajwe ku mugaragaro ku wa mbere ku itariki 16 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka, n'ejo hashize, aho perezida wa FIFA Gianni Infantino na minisitiri w'intebe wa Maroc Aziz Akonachen bashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye. Ibi biro bishya bizafasha cyane mu gutanga ubufasha bwa tekinike no mu micungire y'umupira w'amaguru ku mashyirahamwe yo kuri uyu mugabane,
hagamijwe kuzamura urwego rw'umupira w'amaguru muri Afurika. Maroc ikomeje kugaragaza ubushake bwo kuba igicumbi cy'umukino cyangwa se cy'imikino muri Afurika nyuma yo kwakira neza amarushanwa akomeye ku rwego rw'isi. Uyu mwanya wihariye Maroc yagezeho n'umusaruro w'ishoramari ryayo mu bikorwa remezo n'ubushake bwo guteza imbere siporo. Ibi ni nabyo byatumye iki gihugu cyemererwa gufatanya na Espagne na Portugal mu kwakira igikombe cy'isi cya 2030. Nk'uko rero twari tumaze kubivuga, ibi biro bya FIFA bizafasha ibihugu bya Afurika gutera imbere mu rwego rwa tekinike, guhuza abatoza, abakinnyi n'abayobozi n'amashyirahamwe ndetse no gushimangira imiyoborere myiza y'umupira w'amaguru. Ibi byose bizagira uruhare mu guhindura imiterere y'umupira wa Afurika, aho ibihugu bizashobora gukina neza no guhatanira ibikombe bikomeye harimo nk'igikombe cy'isi. Ifungurwa ry'ibi biro bihoraho bya FIFA ni amateka mashya ku mupira wa Afurika. Iyi ntambwe izafasha ibihugu nyafurika kubona ubufasha buhoraho butuma bigera ku rwego rwo guhangana ku bibuga byo ku isi yose. Kuri bamwe rero ibi babitekereza cyangwa se babifata ko umupira wa Afurika uri kwitegura kwivana mu bibazo by'imiyoborere n'ibindi byakunze kudindiza imiterere cyangwa se iterambere ry'umupira wa Afurika. Maroc rero nk'igihugu cyatoranijwe kwakira ibi biro yihaye inshingano zo gukomeza kuba urugero rwiza ku bindi bihugu bya Afurika. Abasesenguzi bavuga ko iki ari cyo kimenyetso cya Afurika cy'uko ishobora kugera kure habayeho imikoranire myiza n'imiyoborere isobanutse. Ifunguro ry'ibi biro bishya bya FIFA muri Maroc ni igisubizo kigaragara ku bashyigikira iterambere rya Afurika mu mupira w'amaguru. Ni umwanya mwiza kuri Afurika wo gusigasira impano z'abakinnyi bayo, guteza imbere ibikorwa remezo no gukomeza kugaragaza umupira wa Afurika ku ruhando mpuzamahanga. Ngaye nguko rero ndabona n'u Rwanda rugeze mu gikombe cy'isi kabisa rwihuse, no mu gikombe nyafurika. Abanyarwanda twese turasabwa gushyigikira u Rwanda n'Abanyarwanda, u Rwanda n'Amavubi yacu kugira ngo tugere kure, tugire icyo twigezaho. Ngaye nguko tunyarukiye mu gihugu cy'Ubwongereza, mu ikipe ya Chelsea. Uyu mukinnyi bamwita Michael Mudryk, ni umukinnyi wa Chelsea, ariko bafana ba Chelsea mwihangane, uyu mukinnyi ku makuru mashyashya akaba amaze guhagarikwa by'agateganyo bijyanye n'uko ngo bamukoreye checking bagasanga yarafashe ibimwongera imbaraga nka bimwe Pogba yigeze azira mu minsi yashize. Akaba rero ashobora kuba suspended mu gihe cy'imyaka 4 bibaye bimuhama mu gihe iperereza ryakozwe risanze koko yarabayikoresheje. N'ubu rero abaye ahagaritswe by'agateganyo, ariko n'ubundi haracyakorwa iperereza ngo barebe ko yaba yarabifashe ibimwongera imbaraga cyangwa se biterambaraga. Birashoboka ko rwose ashobora guhagarikwa imyaka 4 nka bimwe Pogba aherutse kuzira, ndetse akaba ari ibintu bisa naho bimuvugwaho bifitiwe ibihamya byinshi, kubera ko yamaze no guhagarikwa, hari hafi no guhagarikwa mu ikipe ya Chelsea, kuko tayariho ishyiramo ry'umupira w'amaguru mu Bwongereza ryamaze gufata umwanzuro wo kumuhagarika, ndetse bakaba hari iperereza bagikomeje gukora bishobora kuza kumuviramo guhagarikwa imyaka 4. Mbega umusore w'umupira ariko akaba ahuye n'akaga gakomeye, reka tumwihanganishe. Fana ba Chelsea mutubwire muri comment, ese murahombye cyangwa ntago muhombye? Yitwa Ademola Lookman yegukanye igihembo cy'umukinnyi mwiza w'umwaka muri Afurika. Umukinnyi w'ikipe y'igihugu ya Nigeria na Atlanta yo muri shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Butaliyani cyangwa se Serie A, Ademola Lookman yegukanye igihembo cy'umukinnyi mwiza w'umunyafurika wa 2024 mu bihembo mpuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika cyangwa se CAF. Mu mugoroba kuri uyu wa mbere tariki 16 z'ukwezi kwa 12 nejo kuwa mbere hashize mu gihugu cya Maroc mu nyubako yitwa Palais de Congrès iherereye mu gace ka Marrakech, hatangiwe ibihembo by'abakinnyi b'Abanyafurika, abatoza n'amakipe byitwaye neza mu mwaka wa 2024. Uyu mugabo rero Lookman aza kwegukana iki gihembo cy'umukinnyi witwaye neza muri Afurika w'umunyafurika wa 2024. Mu bandi begukanye ibihembo rero mu bakinnyi bakiri bato, uwitwa Lamine Camara ukinira ikipe ya AS Monaco n'ikipe y'igihugu ya Senegal niwe wegukanye igihembo
iki gihembo. Ni ikipe y'igihugu nziza mu bagabo iba Cote d'Ivoire, naho mu bagore iba Nigeria. Ikipe nziza mu bagabo ubwo ndavuga mu makipe y'amaklub ni Al Hilal FC cyangwa se Al Hilal FC. Mu bagore iba TP Mazembe yo muri Congo. Rowan Williams ukinira ikipe y'igihugu ya Afurika y'Epfo na Mamelodi Sundowns aba umunyezamu mwiza ndetse anaba umukinnyi mwiza ukina ku mugabane wa Afurika. Naho umutoza mwiza kurusha abandi yagizwe Merce Faye wafashije ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire gutwara igikombe cya Afurika ahigitse Hugo Blues utoza ikipe y'igihugu ya Afurika y'Epfo na Sebastien De Zerbe utoza ikipe y'igihugu ya Congo. Wegukanye igihembo cy'umukinnyi mwiza mu bagore ni uwitwa Barbara Banda ukinira ikipe y'igihugu ya Zambia na Orlando Pride ahigitse Sana Msudi ukinira ikipe ya AS FAR Rabat ndetse na Chiamaka na Donzi ukinira ikipe y'igihugu ya Nigeria. Lookman rero wacyegukanye we yahigitse uwitwa Simon Andi Digra ukinira ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire ndetse n'ikipe ya Brighton, uwitwa Serui Guirassi ukinira ikipe ya Guinea na Borussia Dortmund, Ashraf Hakimi ukinira ikipe ya Paris Saint-Germain ndetse n'ikipe y'igihugu ya Maroc, na Rowan Williams ukinira ikipe y'igihugu ya Afurika y'Epfo na Mamelodi Sundowns. Akaba rero yabahigitse ni nyuma yuko atsinze ibitego 3 kuri Europa League kuri finale bikabahesha intsinzi. Uyu mugabo rero akaba yagitwaye ku nshuro ya mbere. Ese azafata uwitwa Samuel Eto'o turi ko aribo bagifite inshuro enye bombi, ndetse mu bagore akaba ari uwitwa Ashwala Sistati Oshwala wagitwaye inshuro 6 zose. Ngaye nguko rero Lookman wegukanye Ballon d'Or nyafurika. Uyu mugabo rwose yarayikwiriye dore ko yakoze kurusha abandi, niko wabivuga, nuko yagiye atsinda ibitego byinshi ndetse n'uburyo bw'imikinire akaba ari we mugabo wari uri hejuru w'umunyafurika muri iki gihe. Kandi subscribe dukomeze kubana niba aya makuru uyishimiye, ukanda like cyane, ntukajye ukanda like kuko burya like igira icyo itanga, ndetse comment na share. Ciao ciao.